Бұл балалар жай сұрылдық емес. Сонда да не салады біздің әшелері? Ақша. Ақша ба салады? Тау бәне салады? Компьютер. Компьютер. Ол кезде компьютерлер болмаған балалар. Қалай өлесіңдер, не салған? Ақшаға, кейімға. Кейімға, солай өлесіңдер ма? Ал мен ойлаймын, насардықтарға әшелер кәм көрейікші. Ашамыз ба насардықты? Клиенты жасауға. Көмектесеміз ба? Yeah.
біз бүгін кілемдерді бояулармен, қылқаламмен саламыз, иә? Енді қане есімізге бір түсірейікші тұрып. Қане тұрамыз балалар, тұрайықшы, тұрайықшы. Мынау қандай өрнек ұқсайды? Тамшы. Тамшы, кет, тамшы. Тамшы. Қызғалдақ. Қызғалдақ. Ағаш. Ағаш. Құс қанат. Құс қанат. Қош қармейіз. Қош қармейіз. Шу. Вот так.
да? И су. Су негін салды. Жарайс, мұнда есіне түсіндіп айта қой. Қандай көрді? Бұта айта қой. Бота да су салды, я қазір бізге бақ байшы, қандай өрнек салды? Ес бейшәрдің? Сөз өрнек. Ой, не деген тамаша кілемдер шықты. Балалар, кілемдер, мынау, кілемге не салдыңыз? Ойу. Өрнектер, я жарайсында. Бота, айта қойшы, қандай ой өрнек салдың? Салда ғой есу. Жарайсын, Бота. Сами айтшы, сен қандай ой өрнек салдың? Айта ғой, Алия. Қошқар мүйі салыпсына? Молодец. Тағы да қандай өрнек? Толқында? Толқын салдың. Жарайсын. Кім тағы да? Бату айтшы не салдың? Қандай өрнек? Шөп өрнек. Жарайсын. Бала, тамаша, Азия қуанады. Не деген әдемі дизайндар шығыпты. Енді біз Азияге сыйлаймыз ба осы? Кілемін дизайндарын. Сыйлаймыз ба? Да! Жарайсында. Балалар, ұнады ма сендерге? Да! А біз қандай тәсілмен салдық? Қандай тәсілмен салдық? Қылқалам. Қылқалам мен салдық тағы да? Краска. Жоқ, қазақша қалай болады краска? Қылқалам. Жоқ, қылқалам емес. Краска қазақша қалай болады, балалар? Бояулар мен салдық. Бояу тәсілмен. Тағы да қандай? Сызуы тәсілмен. Жарайсыңдар, балалар. Ал енді қане бір-біреуден мына кілемшелерді қазір алып келесіңдер. И апайларыңа көрсетесіңдер. Жарай ма? Қане тұрамыз, кілемдерді аламыз. Қолымызға әдемі кілемшелерді аламыз, тұрамыз. Қане шеңберме, кет, менің артымнан кетсіңдер, менің артымнан бірінші қасым, менің артымнан Ақылын кеттіңіз, қайтамыз. Әді қаны келеміз, қазы басталамыз. Бір-бір жүріндер, жүріндер, жүріндер. Жүріп, саламыз, қайтамыз. Ана жаққа, сағат несімен салдық кеттік, салдық кеттік, салдық кеттік. Тоқтамаймыз, салдық кеттік. Тоқтамаймыз, не деген сандық қызығы е бізге? Аға, саламыз. Саламыз, саламыз, балалар, саламыз. Тоқтамаймыз, тоқтамаймыз. Қанды кел ауыз. Кел ауыз. Саламыз, балалар, өзіңдік береміз, е? Салдық па, сұрақ, балалар, қайтамыз. Сал, сал, сал. Құртып, әжеге жібереміз, е? О, көрек. Айтыңдаршы, сендерге ұнады ма? Кімге қиын болды? Менің емес. Кімге? Не үшін тау қиын болды, айта ғой? Не үшін бар қиын болды? Не қиын болды? Өрнек салу ма? Шашу ма? Айта ғой? Тағы да кімге балалар қиын болды? Айта ғой, сағын не қиын болды? Ес бейді? Желем, да? Жауын қиын болды, да? Саған батумен қиын болды. Айта ма? Шашу ма? Жарайды. Так, сол үретеміз, да, тағы жүр? Рахмет, маған бүгін сендер өте ұнадыңдар. Өткені бүгін біз әлі жапсыру, әлі сүретте көрдік, е, сұсалуды. Ал сендерге ұнады ма? Иә! Сендерді маған бүгін өте ұнадыңдар. Өрнектерінде. Әжеге айтып барамын. Осы мен